kemur spurning hvað kemur alltaf keyrt mig áfram. Ég held bara að í gegnum tíðina þá ég alltaf verið með einhverja þörf fyrir að finna upp hluti og reyna einhvern veginn að gera eitthvað betra. Bara sjá að það eitthvað vandamál og þarf að gera einhvern veginn öðruvísi og þetta svona þessi útsjónasemi sem hefur alltaf svona verið einhvern veginn drifkrafti fyrir mig. Og þetta stóra breyting hjá mér verður þegar ég flytt til Bandaríkjanna og fer að vinna þar með raunni bara ótrúlegasta fólki sem að hefur haft mikil áhrif. Ég vann þetta ná með stofnendum Google á sín tíma og Eric Schmidt sem var forstjórinn og svo var við að tímabilja Apple og þá Steve Jobs þar líka að vinna og maður einhvern veginn komst að tengslu við allt þetta fólk og það er ekkit einn aðli sem hefur kannski haft afgerandi áhrif, heldur meira bara að maður svona tekur hitt og þetta frá þessu fólki og fær svona ákveðna inspirinsu eða áhrif sem að verður fyrir að vinna með þessu og þetta er það, ég trúi því að maður getur lært af mörgum til að bæta sig og rauninni, eins og segi, bara með hvað keyrir mann áfram, ég bara, maður er alltaf að horfa hvernig það gera heiminn betri, ég held að það sé það sem að veri svona bestilegins að nálgast svona nýsköpun, það er að alltaf vera að hugsa, ég ætla að bæta heiminn, það er að vera góð á, það græði allir að því.